Te peate mind kandma. Siis ütlen selles, et 2 tükki pead jalgadest võtma ja 2 tükki kättest. Ei, mul tuttav oli Hollandis niimoodi, et see oli pikalt viidi. Ühed viibida vahepeal, kuidas ikka nüüd? Iga politseinik hakkab siis igas külas hakkab mõtlema, kuidas teha. No päris nii see asi ei ole. Võib minna sinna poole, sest inimesel on võimalik, kui tal on paragrahv, kui tal praegu samamoodi, politsei saab kontrollida Terviseameti nii-öelda ametiabi palvekäigus. Me hakata õigusega nõudma, et nad teeksid nii, nagu meie tahame. Aga praegu meil ei ole seda õigust. Aga teie olete noor inimene. Hoidke see asi endale. Aga ärge palun, ärge võtke seda vastutust, et te võtate, soovitate kellegile seda, mida ei tohi. Ja selleks on meil politsei. Ja politsei vajab asja kohta. Politsei on meie jaoks. Sain üle on telefoni, aga ma ei tea, see politseiga siia vahelis ei ole. Elu! Nüüd tuleb Jumala käest. Jumala käest tuleb elu. Ja kõik üli rohkesti annaks peale kauga. Jaa, oled sa väga õnnistatud. Probleem. Hästi, me ei sekku. Aga kahekaupa võib ju käia. Kahekaupa võib käia. Ja me käimegi ka. Aga seladega ka inimesed. Aga ega ma räägin ettepoole, ma ei räägi seljaga. Aga nüüd ongi, me ei tea ikka. Kuulame politsei sõna. Politsei on meie jaoks. Mina olen Terviseametis, mina ei ole politsei. Kui te hakkate... Mida rohkem politseinikke siia tuuakse? On registreeritud äriühing, Aktuaalne Kaamera, äriühing, Politsei- Piirivalveamet, äriühing. Need, kes mind siin praegu turvavad ja teid, kallid inimesed, nemad on äriühingu peab ikka, see matib see pool. Siin saab ilu uueks loodud väikene valla. Siin saab elu uueks loodud väikene valla. Это хорошо описывал в своей книге про еврейская Франция Эдуард Гримон. А вот этого я не читаю. Да, вот это вот. Mina ei taha teiega vaielda, teil on õigus, teil on see õigus seda uskuda, teil on õigus seda arvata. Mina ei taha seda ümber lükata, mina lihtsalt selgitan teile. Te võite siin olla, võite öelda, mida te soovite, mis te siin olete, aga järgime 2 reeglit. Ma saan aru, kes 2 reeglit ei järgi, alustame riikliku järelevalve. Terviseametnik pidas kinni inimese, kes seisis oma kodaniku õiguste eest. Terviseameti silt 37 ei ole veel vastu võetud, politseiriik ei ole veel ametlikult kehtestatud, aga juba kasutatakse totalitaarsele riigile omaseid võtteid.
Ka politseinikud kannavad vastutust, kui nad eksivad seaduse vastu. Te ei tohi niimoodi teha. Te ei tohi niimoodi teha, teil pole õigust. Politseinikud, te peate järgima põhiseadust ja südametunnistust ja te ei tohi täita käske, mis panevad teid tegutsema põhiseaduse vastaselt. Tekitati jama peale. Sõna on siis lahendatud, siis otsustati, et me võtame ta kaasa. Et kõik, mis tema tegi, oli väljendas oma arvamust. Provotseeritakse. Armsad sõbrad, tervist kõigile. Ma palun teid mõistvat suhtumist kõigil. Tehke koostööd meie korravalvuritega. Nad ei ole siin selleks, et teid rünnata. Nad on siin, et teid kaitsta. Mis mõttes pole rünnata, kui eile päev Nad ei ründa teid meelega. Nad ei provotseeri. Provotseerivad küll. Tehke koostööd. Ründavad hea meelega. Ja hea meelega ründavad. Kordan veel, mida ma ennem ütlesin. Teil on lubatud pidada koosolekut rahumeelselt. Avalik kogunemine on lubatud rahumeelselt. Aga selleks hoidke distantsi teineteise vahel. Te ei hoia seda praegu. Hoidke distantsi. Aitäh. Tehke ruumi. Et siuke materjal. On ju? Ma ei oska üldse kaasa rääkida, miks seda üldse tehakse, kus täiesti tavalised inimesed lihtsalt võetakse kaasa. Nagu ma täna sain teada, Allika külast üks tore härrasmees, kes on lihtsalt jalutas ja ma ei teagi, mis põhjusel üldse kaasa võeti. Kaua te siin olete? See on 12. päev järjest, nagu ütlete. Minul hakkas küll. Heia, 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 ho! Heia, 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 ho! Heia, heia, heia! Võiks austada oma vanemaid. Чтобы могли почитать наших родителей. Et me võiksime austada oma abikaasasi. Чтобы могли почитать наших партнеров. Et me võiksime anda midagi head oma lastele ühe patuse eest siin. Selles on Jumala armastus. Saate tehke tee vabaks, palun. Natukese oleme enne sohverdust. Kui ta seda ei ole, siis ei maksa minna. Sul on kuulivestid, sul on relvad, kõik olemas. Üks noaga vend tuleb ja see on absurd. Mida mul ei ole? Mul ei ole vaja seda. Ma olen ja luskan natuke palju ja ma olen rehabilitatsioonist läbi käinud. Ega ma sellepärast ei pea hakkama kartma. Teid ei pea siis kaitsma või? Mind ei ole vaja karta. Õigus seda on igaühel õigus kasutada ilma eelnevalt meeleavaldust registreerimata. Korrakaitseseadus ütleb väga selgelt, et kui sa ei kasuta palju häälteid, kui sa ei tegutse viisil, mis nagu liikluse ümberkorraldamist, kui sa ei kasuta poodiumit, lava, ei seda küll. Seda palju politseile. Tundub nii. Täiesti niimoodi tundubki. See on demokraatlik Eesti riik. Solvamisi on igal pool, iga päev.
solvamise eest kuskile kinni võtta või? Halleluuja Eesti Vabariik! Kas teil on lapsed ka? Kas te julgete kodus oma lastele otsa vaadata? Ma olen just täna isiklikult oma laste isaga, kes töötab korrakaitseüksuses, relvastatud üksuses. Ma küsisin tema käest, kas täna tuled sina ja võtad mind kinni, sest et ei ole välistatud. Ma ütlesin, et tule ja kaitse meid. Pane see Eesti riigi maksumaksja raha eest ostetud rõivad selga ja tule, mina labi mind kinni, ma olen su laste ema. See, et ma seisan siin selle õigusest, aga muidugi ma saan aru, te teete oma tööd. Teil on oma kohustus, saate palka, te olete makstud tegutsemine. Häbi Eesti! Häbi Eesti! Häbi nahu, te tahate tähele. Liikuge. Härrasmehed, ärge nüüd siin vaielge, on ju nii? Läheb edasi natuke. Muidugi, oli see koha peal kuradi, tehti kohe kuradi. Teema on jah nüüd siis selle pillimäng. Toimub pillimäng. Oleme vabad! Ja mulle tuleb.